Rangsang ni tahuk te buk song norok ni bagi kaisa ketal patriotic song composition khlai tongo bahai ingjak norok kisa khnai nai di tai norok shahor di tini khna hante hante jora le lai tongo jora tongshani samung klayaki langma le komor thangnai se rangsa hale mukti kupulung husanai ke bokere thangrang thanglayo warai chalayo hale kemaui tongo bobo sapayo angse kotor bobo sapayo angse fiyong nai thansa seng man lai lia thansa seng lai lia tini khna hante hante jora le thango lai Pogita thangdiya chai mahano shara charsi brei bugrani kono laibu ma seijak sini kothoma hani sai koto shakbai thangya bolong khamai thapla chabai kya musha mayung tabu kerai kya borong no sekiri makhara sakbai sakse bulai toglai nohu shoksai kharlai thilai sangba komor de thangna bobo sanpayo achuk thaino bobo sanpayo rangri fanno thansa seng malai lia thansa seng lai lia bising ni sisa mungkere tofano hamjang narnya tini khna hante hante jora le thango lai Oge maya ko bekhawo sini tabuk bo muito tongo kumila hati choto geramte kapte yo tor khamte Cox bajarni te hong tayari Digina khagra shori Dihong reke ui borok tishate Kotho marai shalai mani Pong maya Bukha thai karai nanayo Pong maya Rangchano pong maya takhong bukno nung ha
hano shanti angbo hasano shanmale sini tansa nengka mucungte angbo mucungo dofano fio nani wan song ma le bolo pher lai tong shba bai le sung le thung jak tong wan sung nai bai di kisa sak bai sak se lamani busu bufuro bui bai soba khlai nai sini man thai ni bagai bugra le sao sung le tri prasam bugra le sao sung tha thân sang si di thân sang bai di jo to hano mu thang na bage tini khna hante hante jora le lai tongo jora tong shani chamung klaya ke lai bu ma komor thang nai se kisa composition milik na tongko norok baheng jaka shahor di sung obo kaisa group song samung composition khlai tongo paisuya ko abele bele ke hambai norok khnai manai studio tai talsani bisingo no sung karinan bagi chai tongnai hambai